Prynhawn da, croeso nôl, croeso nôl. Dyma ni allan yr awyr agored fan hyn yn Byron Bay. Nawr heddi 'ma, da ni'n mynd i gweithio'r quads, eitha lot. O'r gorau, ni'n mynd i teimlo llosgar yn y coesau yma. Nawr te, i gychwyn, da ni'n mynd i camu mlaen am pedwar a nôl am pedwar. O'r gorau i ddangos i chi hon, coesau ysgwyd ar led, dere lawr yn is, nid yn rhy is, ond jyst tamed bach, roi e nôl tamed bach fan hyn. Dere lawr, a chi'n mynd i cerdded ymlaen am dau, un, dau, nôl am dau, un, dau. Dyna'r symudiad. O'r gorau, dyn ni'n barod. Aros yn is. Os ydych chi ffili aros yn is, jyst dere lawr mor bell y gallwch chi. Bynnag sy'n gweithio i chi, cofia. O'r gorau, ffwrdd â ni, dere lawr. Pwysau dros y sodle fan hyn, a un, dau. Na fe, am 30 eiliad. Hw. Na fe, cadw mis. Dwi eisiau chi teimlo'r llosgiad yn y coesau fan hyn. Ni'n gweithio y pen ôl hefyd. Na fe, iste nôl dros y sodle. Na fe. A, lawr. Ww. Na fe, hanner ffordd. O, fi'n teimlo hyn. A nôl. A la, la, na. Nôl, nôl, nôl. Ymlaen. A nôl. 10 eiliad. Anadlwch. Woo! Cer a cyflymdrach hun. Un arall. Ho! Da iawn. Coesau ysgwydd ar led, fyddwch chi'n cofio hyn. Taps ar y sodle fan hyn. Tap fan hyn. Tap fan hyn. Newch yn siŵr bod eich coesau ar led. Na dde. Syth mewn. Dyn ni'n mynd i ymestyn ar draws. Ochr yma gynta. Un, dau, tri. Cadw'r pen i fyny er mwyn i chi anadlu am 30 eiliad. Cer a cyflymdrach hun. Woo! Da iawn. Byddwch chi'n teimlo curiad y galon yn codi fan hyn. Ardderchog. Hanner ffordd. Hanner ffordd. Cerwch i fynd. Woo! 10 eiliad. 10 eiliad. Ymestyn. Ymestyn. 5, 4, 2, 1. O, dyma ni nawr. Byddwch chi'n teimlo hyn. Dere lawr yn is. Dere lawr yn is. Ffwrdd yn ni. Ymlaen. A nôl. Ymlaen. Woo! A nôl. Cadw'n isel. Cer mor bell y gallech chi. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Ha! Anadlwch! A nôl. Ato. Hanner ffordd. O, oh, wy'n teimlo hyn nawr, wy'n teimlo hyn. O, oh, wy'n teimlo. Deren mwy is os gallech chi. O. Oh. Ardderchog, gwthiwch. 5. Woo! O, oh, pen ôl, pen ôl. O'r gorau, ardderchog. Nôl fan hyn. Coesau ar led. Syth mewn, a ymestyn. Na fe, teimlo'r stretch. Cadw'r pen i fyny er mwyn i chi anadlu. Da iawn. Cer y cyflymdrach hun. Beth bynnag sy'n gweithio i chi fan hyn. Da iawn. Woo! Na fe. 10 eiliad. 10 eiliad. O, oh, ie. Yeah. Bron na. 5, 4, 3, 2, 1. Ww! Ha! Ardderchog. Gwaith da heddi. O'r gore. Ha! Amser i ni nawr arafu curiad y galon. O'r gore. Quads yn bendant, mae rhaid i ni stretcho rhain. Ffindwch rhywbeth i ddal arno. Gyda'r troed, traed na nôl. Newch yn siŵr bod y pengliniau gyda'i gilydd. A teimlo'r stretch fyna yn y quad. Da iawn. Oh, jeez. Oh, ardderchog. Newid coesau. Na fe. Tynnu e mewn a teimlo'r stretch fyna. Mor braf. Mor, mor braf. Da iawn. Siglwch allan y coesau. Mestyn dwylo uwch eich ben fyna. Da iawn. Gwthiwch i fyny. Ah. Gwthiwch ymlaen. Pen i lawr. Da iawn. Nawr ni'n mynd i agor allan y chest i orffen. Dwylo gyda'i gilydd at y cefn ac agor y chest. Da iawn. Ardderchog. A siglwch allan. Woo! Yeah! O'r gore. Gwaith, gwaith ardderchog heddi. Da iawn i chi gyd. Diolch am ymuno gyda fi. Ac cofiwch, mwy nag unrhyw beth arall, cadwch i symud, cadwch yn saff. Newch y mwyaf o'r awyr agored pan, pan, pan gellwch chi. Cer tu allan, joia'r, joia natur. A wi wir yn ddisgwyl mlaen i weld chi yn fuan. Cymer ofal.